Таптыыбын кылгас сайыннаах, тыйыс төрөбүт дойдубун. Кымыс үйүтсүөгэй быяҥнаах, көх сирем саамал уйгутун. Сипсиер суугун аргыстаах, тулалыыр бу кэрэ тыабын. Сүрэҕэ сүүер алыптаах, сахам сирин таптыыбын. Земля бескрайняя, озера синие, сугробы белые, кругом леса. Моя Якутия, моя республика Саха. Росла безвестную, но сердцем щедрою, Россию славила во все века. Моя Якутия, моя республика Саха. Алмазы, золото и песни звонкие дает Отечеству во все века. Моя Якутия, моя республика Саха. Shine and grow stronger, native land. Grow and glorify, Yakutia. You are beauty and pride of all Russia. You are free and liberal of thy gift. Our Lena flow freely with living water to thy wide border. It carries harmony and strength. It grants all people peace. Land of Sakha, thy sacred blazes, from peace of ages direct us. We continue of our essences, and with our fulfill thy wills. О, төрәбит күнді дойдум, таптыбын ән ырыларгын, қара улар қағын көрдік ағалай кығыл сарылгын, олон қоды куярыгар ән құмғын тыхын соқтом, қаннык тесір қалланыгар ән солыскун мин соллом. Мой край, народ твой так богат, теплом, любовью, добротою. Ты покорил сердца людей, став для них судьбою и жизнью. Цвети, якутская земля, благословенная вовеки, наш край любимый, край прекрасный. О тебе поем мы песни, о Якутия моя.